Mbuo fong mbuo mouz mbuo maa mbuo nzuiz mbuo hiuv mbuo daaih mbuo zunv mbuo daqv yaac se dorngx dorngx tong doqc laangh baqv nyei zeix laangh ziou, bun laangh mbuo nyei zeix laangh yaac se daaih nyei gaengh mbuo ziepc nyeic dingv noic mbuo ziepc nyeic. Nyeic dingv noic mbuo yaac se 12 mengh, gu laangh yaac se zanv ceiv, lorpc zorc guaax zorc huei laangh, dongh guaax naah guaax yaac se suiv guaax, tong doqc yaac se hungh diex congx hungh diex koux, hungh diex yaac se hlaau zitc m'guv, saav zitc m'guv, nzanc zitc m'guv, yaac se niaa yiec m'guv niaa ziev. Tong doqc daaih dauh yaac se hlaau cuotv fiuv dauh hlaau wuic daaih ndaamv, ndaamv cuotv fiuv ndaamv, ndaamv wuic daaih jiex corc cuotv fiuv jiex corc wuic daaih nyormh, nyormh cuotv fiuv nyormh, nyormh wuic m'seix oix daaih yaac se naaiv mbaeqv jiouc sie hinc jiouc sie deic, jiouc lingh dorn jiouc lingh deic yaac se maaiz saav zinh maaiz saav hoz, yaac se naaiv hlaau zitc m'guv, yaac se nzanc zitc m'guv, saav zitc m'guv niaa yiec m'guv niaa ziev, yaac se sin naamh gaax njoux gaax daav cien baeng gux sic mbuv gaax njoux gaax daav maanc beng hnaangx fungx loic daav baac ndongc, ei loic daav baac heuc zungh leiz ceix yaac buc yaac jaax sin naamh m'seix gaax njoux se yaac hih, sengx jaax yaac se mienh nqaeqv yaac se yaac, yaac jaax gaax njoux yaac se yaac hih aqv, sengx jaax mienh nqaeqv yiem bun gorngv dingc yiem ndau oix daaih jiouv hiuonx yaac se naaiv mbaeqv ziangh baav daanh hungh daaih bieiv faanv zaqc nyaav zunc njaaux haac njaaux sic mbuv jouc orv cun jiex cun beng. Haaix jiex haaix beng cie jiex cie beng dongh jiex yietv nien maac lueic qangx beng orv zeng yaac se orv ziangx jiex hengv ngaa qouc goiv baatv goiv maanc goiv sou goiv zorngc goiv biuv goiv yienx nyaanh zinh maanc dorh haav ormx sueiv dorh muangh muangh m'seix dorh yietc pitv jaav yietv pitv siouc yietv waaic tim yietv waaic dorh yietv zux jaam yietv zux yaac se mv bun hnoi nyienh daaih siuv mv bun hnoi hauz daanh zaang. Yaac se wuonh sou wuonh zorngc saaux siangx yaac se tien ndengh lih nueic nyutc daaih orn nzienh. Yaac se mv bun hieh zienh orqc gueiv daav caangv ov, mv bun zitc lorqc wuonh sou, mv bun zitc lorqc wuonh zorngc goiv baatv goiv maanc goiv sou goiv zorngc yaac se nyaanh zinh ov, yaac se goiv biuv goiv yienx yaac se nyaanh zinh. Dorh mingh doh nyuonh doh leiz qi cengv ziangh fin-saeng leiz fin-saeng tiqv ngorc ndaaiv nziv hoqc saang ninh siouv. Goiv zingx biouv wuonh lih nuaic yaac se biuv zong yaac se yien zong lih ndaauv. Goiv baatv goiv maanc yaac se nyaanh zinh m'seix oix daaih yaac se i bungx horc nyienh daaih siuv mv bun nqoi kouv daaih zaang. I cie yaac se longh lienh yaac se nzoih maaz. Goiv zingx i zeiv wuonh sou yaac se wuonh zorngc. Yietv cie tipv zaang naaiv yaac se oix daaih m'guv yangh biuv yietv haamh biuv yien yietv zeiv. Yietv cie tipv zaang goiv baatv goiv maanc naaiv siou hauz. Yienh zong lih ndaauv zaangv siangx tien lih. Yaac se naaiv mbaeqv yangh biaav baac gaamv yaac se sien guoqv. Jaax-youz maaih daaih loh. O, biouv wuonh biouv wuonh ndie ndaauv baac gamh hoic fongc sienx duqv, baac gamh hoic duqv sienx fongc. Biouv wuonh biouv wuonh ndie ndaauv baac maanc caax hauz youc paav maanc dorh haav orm ov sueiv dorh muangh muangh aac douv zongh mongh longx. Dorh siang yietv pitv ov siouv haac yienh waeqc. Kaux mongc ciangx saang siqv mbuv tiqv ngorc ndaaiv nziqc zengc nqauv mengh sic yaac horc saang mianv siou. Goiv zingx yaac se m'guv yaac se biouv wuonh lih noic yaac se zaauv siangx dongh doh doz nyuonh. Dongh leiz qi cengv ziangh fin-saeng leiz fin-saeng guaih gorx fin naaic saeng nqorx tiqv ngorc ndaaiv nziqc. 17 touc mouc siou baatv ov zongc in siou maanc yaac se goiv zingx biouv wuonh lih noic yaac se mbeix siou hauz yaac se yienh zong lih ndaauv zaauv siang tienx ndengc leiz. O, baaix ceng dongh ndienx gong nzoh sanc zorc ceng, ceng nyic ceng maa zaauv ceng orn. Juoz ndaa cei njuonh nzaac nzaac heh, m'sieqv gorngv ndaangc ndaangc zaaux sic zaaux biouv gorngv zaaux yienx zaaux aqv. Yienx leiz siangx tienx ndaengc, siangx tienx loz ndaengc. O, baaix cei naamh ndienx gong nzoh sanc zorc zeqc, zeqc njiec zeqc maa zaaux zeqc orn. Juoz ndaa cei njuonh nzaac nzaac heh, m'sieqv ndaangc ndaangc zaaux sic zaaux biouv leiz siangx tienx njouc, siangx tienx loz njouc. Ceng saax ndienx gong nzoh sanc zorc baac, baac njiec baac maa zaaux baac orn. Juoz ndaa baav njuonh nzaac nzaac heh, m'sieqv ndaangc ndaangc zaaux sic zaaux biouv zaaux yienx leiz siangx tienx naa muonc, siangx tienx muonc. Baac maa zaaux saax ndienx gong nzoh yaac se saax baav ndienx gong nzoh sanc zorc haac, haac njiec haac maa zaaux haac orn. Juoz ndaa haav njuonh nzaac nzaac heh, m'sieqv ndaangc ndaangc zaaux sic zaaux biouv zaaux yienx leiz siangx tienx ndorngc, siangx tienx ndorngc. Siangx yietv gaaih ndaaih nyic gaaih, m'sieqv zaaux biouv siangx jiem gaaih, zoux se cuqv biouv baav nyouh biouv baav nyouh, m'sieqv zaaux biouv siangx tienx njouc, cuqv biouv baav nyouh yaac se biouv aqv baav zengx biouv baav zengx aqv, m'sieqv zaaux biouv siangx tienx ndaengc, cuqv biouv baav nyouh biouv baav nyouh aqv, m'sieqv zaaux biouv siangx tienx njouc, cuqv biouv baav yuonh biouv baav yuonh aqv, m'sieqv zaaux biouv siangx tienx muonc, cuqv biouv yaac se baav lorngh biouv baav lorngh, m'sieqv zaaux biouv siangx tienx ndorngc, cuqv biouv baav sic m'sieqv sieqv ceng daav guangc dongh guv siou nzoih, ceng daav horngh horngh zengc sic huv, sieqv daaih nzic nzic zengc faanx maengc, suv naanc sieqv biouv naanc sienx aqv, m'sieqv zaaux biouv zaaux yienx aqv, zaaux duqv loz guonx muonc, zaaux sic zaaux biouv zaaux duqv tienx ndorngc noiv o, song sic song biouv song yienx leiz song dipc orqc song doh nyunc waangh loz zaaux. O, yie se mengh gorx hiv faanx faanx, fongc ceng zaaux sic liangx sie nyanc, dorngc ndaanc ziemh baatv gaaih nzienx lamh o, nzuonx zaaux i huaanh doqc ndienh nzienc, zaaux ziepc sic nziec setv guaix jiem, yongc doqc nyunc waangh njoux, yaac se mbe nyunc waangh loz njoux. O, san se mengh gorx hiv lienc lienc, wuonh sic wuonh zorngv siangx sic tienx, wuonh sic wuonh zorngv sic tienx hiv o, song sic song biouv nyunc waangh nzienc. Ceng ciqv horc nyienc loic zaaux biouv, ceng daav horc nyienc loic zaaux ziangx. Horc nyienc zaaux ziangx mingh nzengc nzic, mingh nziangx cuonx naaic porv huv lienh lorz. Ngorc yaauc waac maa loic zaaux biouv, daaih loic zaaux biouv siangx tienx ndaengc. Mbaeqc naamh nyienc bienx yaauv naamh zorng gorx, saan zorqv linh lorh siouc diqc nzorngc aqv. Nyienc bienx yaauv ndaauv saan longh fongc faanh o, ndaauv siangx nzamc sorngx dueiv jiem caax. Nzien ndaauv dueiv daaih jiem caax jiem ei zoih o, hlo ndaauv yaac zorqv mongh jiem gauh aqv. Zorqv hiaangx tienx ndorngc deix baav dauh, yietv wuonh dueiv zorqv tuonv mbaengx saangc. Mbaeqc ngorc yaauv loz guon cien ndaaih aengx nziv o, nienh dorh saax baav ndaauv sic heuc faanh zorqv sic muonc aqv. Ndaauv daaih sengx zien hungh saav mauz, saav zorqv linh lorh yaac se longc fongc ih aqv. Saav ziepc sic nziec setv guaix jiem o, yorc yaauv nziec sic jauv lienh doz. Hauv cueix saan sengx sai ngau jiem buv gorqv m'sic ndaangc ndaangc zaaux biouv zaaux li laah lienc aqv. Yaac se haav norm kuv se kuv, gauh norm yaac se mbe aqv kuv faanx maengc. Mbaeqc gauh norm yaac se kuv muonc nzienc, yaac se mbe huaav nzienc, mbe huo hongx hongx, yaac nyienx daaih jienv huo siuv ndongc nzienc aqv. Yaac nyienx daaih jienv ceng loih huo, yiem gan baav baav bienx loih nzienc. Laav laav li cih zoux yaac se mbe aqv, ndiangx sic ziev i cie. Mbe yaac se naamh nzic zic nyienx, se ziouc se faaux jiem, cih zongh loz se mbiaangx biuv yienx haamz biuv yienx yietv zeiv, yaac se siou hauh ditc, yaac se yienx ndoqc, yaac se goiv baatv goiv maanz goiv ziqc zien zingh, taaix siangx li lorh huoqv siangx tienx, miuc miuc ziqc jiemx hiuv, taaix waaic nyutc tengx jongx aac, muqc zic muqc siangx sengx, fuqv luqc aac guangc mengh, zeiz zeiz zaax muqc zongx aac, yuoqc ndaanx gorngv saamv guonx aac, zeiz lengh mongh ziangh zaauv njiec fongv ov, catv song weic ndaanx haac. Siou hauz diex yic ziqv jinv ciqv ngaanv naanh daaih liz gorx liz jingh daaih sien guangc sen yangh ngaanv fuqv, weic cunx huonx fuqv lengh dongh laangh gan sieqv guanh njiec yaac se mbeix mbaanv aqv mbongv cunx hinc youc sieqv miauh waac yangh ndiev bung maah. Mbuo yangh ndiev bung buov aqv. Nor bun zeiv nyei, mbuo kaeqv nyungc daaih zeiv aqv. Mbaeqc liz zoux jiv ziqv fongc zin aqv, touc aqv saau aqv hauz sienx naaic yietv buangh guv gorngx, yaac se nyanc zitc zaaux si zaaux biouz yiem yaangh sai-diex nquaah siou zipv laengc yietv buangh guv gorngx, yaac se nyanc zinh yaac se naaiv mbaeqc yaac se oix daaih siou wuov, siou maaiz siou baeng yaac se siou ziangx yaac se naaiv nquaah siou yiem yaangh sai-diex nquaah siou zipv laengc yietv buangh guv gorngx, yaac se zitc zeiv nyanc zitc mienh mienh maaih buonc singx singx yaac se maaih mengh nquaah siou zipv laengc. Nquaah siou zipv norqc jaiv uix mi'aqv uix kongv paav si naamh youc nziex wuonh toi ndaauh siangx, naamh mv bei guv zaaih nyouz mv zieqv faix fiuv, yaac se maaih uix dorh maaih saeng uix dorh maaih feiv uix yaac se dorh maaih orqc siqv yaac se orqc niauz, maaih uix uix zuqc yaac se naaiv mbaeqc wuonh toi yaac se ndaauh siangx, jiem nyietv jiem se ih daaih. Yie mbuo yaac se geu norqc m'se yietv yiem yaac se nyanc zitc yaac se sieqv cie lungh linh nzoih maaz, yaac se naaiv mbaeqc siangx se nyunc daaih yaac se guv jong nquaah siou zipv laengc, yaac se nyanc zitc hietv cie hietv diuh 120, 60 30 luoqc buonc ov. Zong maaih yietv cie geu norqc yiem yaangh sai-diex, zienh doix guaav dangx hungh doic diev faanv yaac se zaqc njaaux yaac se zong njaaux. Haa njaaux yaac se sai-diex, yaac se naaiv mbaeqc yaac se oix daaih jiouv tien jiouv deic, zaaux si zaaux biouz jaiv uix mi'aqv uix siou baeng siou ziangx yaac se yiem yaangh yaac se sai-diex. Mienh mienh yaac se maaih buonc singx singx yaac se maaih mengh nquaah siou zipv laengc nquaah siou zipv norqc, yaac se zitc zeiv yaac se nyanc zitc lungh linh nzoih maaz damh duqv mingh nziaauc damh duqv yaac jangx torv haaix taaih yangh. Mv gaengh dorh bing kuaaiv maaz dangh laangh yaac jaax zipv laengc zitc zeiv yaac se lungh linh nzoih maaz fiuv sai nyinh nyouz, zunv nyinh zunv nyouz jaiv uix mi'aqv uix yaac jaax dorh dorh damh duqv yaac jaax zipv laengc. Se mbiaangx biuv yietv haamh biuv yienx yietv zeiv yaac se sueih hauz siou hauz bitc yietv loc. Zeiv zaav hoic fong jing guiex gaa lic zongx sengx zaux siangx loz se loz tengx cien ndorngh linh. Nyutc daaix yaac se orn nzienh aqv. Nor nyei mv longc naaiv. Ninh hinv wuov norm wuov taux hitv deix si longc mbaeqc. Dorh daaih, dorh daaih, dorh daaih, dorh daaih, dorh daaih, dorh daaih, dorh daaih. An jienv aqv, donx jienv laaix. Bieqc ziouv ndongx mbuo ganh doqc camv deix maah. Guv se nyanc yaac se zaax ndorngh zuqc div taaix zouv gaax sienx zongx waac zongx ziangx. Zaax nyic yaac se sienh guv sienh meix baav horc sienh nyaanh zengv maengh zengv maengh yaac se seng guoqv jiouv jong fih nyouz baav horc fih nyaanh seng guoqv. Yaac se naaiv mbaeqc m'guv mbiaangx biuv yietv haamh biuv yienx nyic youh gauv sienh sie buoqc lengh m'mborh sengx daaix, buoqc gorngv juov haav siv luqc m'njic bengh maaz zengv maengh zengv maengh seng guoqv yaac se naaiv mbaeqc siang daaih yaac se siang guaav sin, siang guaav sin saau yaac se naaiv dorngh tin yaac se oix daaih yaac se ziouc guei m'guv wuov gong yaac se wuov muc yaac se m'guv mbiaangx biuv yietv haamh m'se biuv yienx yietv zeiv, yaac se siou hauz dipc m'se yietv ndoqc zengv maengh zengv maengh yaac se seng guoqv sic yiemc genx weic sic daav daav weic sic, weic leiz daav daav weic leiz seng guoqv daaih yie se daaih horpc faang ziangx siangx nyeic. Seng guoqv yaac se mangc sen si yie zaangc dongc zong dongc haac dongc lueiz dingh ndorngh borqv ziouc saan daaih jangx seng guoqv. Yaac se hoic nqaaux si zengh nqaaux si, yienh nqaaux sou biouv zeih yunh zengh mengh camv faav buv zongc zuangx sai yiem yaangh sai-diex. Daaih jaax seng guoqv weic sic daav daav saan hoic fong, cien duqc hoic duqc yaac se cien fong zengv maengh zengv maengh yaac se seng guoqv. Yaac se naaiv yietv ndorngh nyic ndorngh yaac se saan ceng zengv maengh guv zaan daaih doqc lengh sic lengh guv duqv daav tien cuon zorqv bie nyunc waangh. Yaac bien se ziqv zorqv ndiangx guv buonc youh ndiangx guv lengh saah lengh waangh ziangx tien liv tien daav faav cien si, baav ndaanh lueiz ndengh yaac se luoqc sueiv jaax daaih tien fuqv dic fuqv yaangh gan sueiv fuqv gong-zoh zengv maengh zengv maengh seng guoqv. M'guv mbiaangx biuv yietv haamh biuv yienx yietv zeiv yaac se oix daaih siou hauz dipc m'se yietv ndoqc zengv maengh. Zengc maengc yaac se seng guoqv, yaac se naaiv mbaeqv, yaac se oix daaih yiem gen, yaac se weic sic, daav daav yaac se weic sic, weic leiz yaac se daav daav yaac se weic leiz, seng guoqv daaih yietv, seng guoqv yaac se daaih, seng guoqv yaac se daaih faam, yaac se diqc binv, yaac se yietc corng zengv, seng guoqv daaih faam, zengc maengc, seng guoqv daaih yietv daaih nyeic, daaih faam ziqc binv ceix caav hoic fong sien duqv zaux siangx tien ndengh liqc leiz zengc maengc, zengc maengc yaac se seng guoqv. Yaac se naaiv mbaeqv, yaac se nguaaic liz siangx gaaiv hoic tien laav div buonv guv daaih waangh m'ndaangh caav sengx biaav fuqv lengh waangh jaav tien lueiz zuqv lueiz lengh, yaac se daaih waangh liz gaax mengh dangv mengh dengx, yaac se korng hi yongh zengx daauv guaang qiex longc jaa-jiex waangh mungh nyanc nyaangc waangh nzoqc tien ziangx waangh nzoqc diqc ziangx youh cie daaih cie fuqv hi siev meix jiem sienx hongh sienx ndoh se siev sienx baav gaaix, yaac se kaav gaaix daaih waangh zengc maengc. Zengc maengc yaac se seng guoqv, yaac se m'guv yaac biuv yaac haamh biuc yienh, yaac se yietv zeiv, yaac se zengc maengc seng guoqv weic sic, daav daav weic sic weic leiz, daav daav weic leiz seng guoqv daaih yietv seng guoqv daaih nyeic seng guoqv, yaac se daaih faam se ziqc binv ceix caav hoic fong sien duqv zaux siangx tien ndengh liqc leiz zengc maengc, zengc maengc seng guoqv, yaac se naaiv mbaeqv, yaac se oix daaih, yaac se nguaaic liz haaix gaaix saan mengh yungh nzoih tuv div yungh nyuoqc guv mborh fei saan daav ziv daav liz sien guv laengh ndaamv tuv div baav zaqc lorngh guon cuotv ndaaux tuv div cuotv gengx loz nyienh jiem gaang taaix sueix gorqv waang saam tong sin ziou suiv ziou ndaangc zengh muoc zengh duqv muoc zic zengh yietc liouh gorngv sueiv daaih siou lengh saam zengc maengc. Zengc maengc yaac se seng guoqv, yaac se naaiv mbaeqv, yaac se oix daaih, yaac se m'guv yaac biuv yaac haamh biuc yienh, yaac se yietv zeiv, yaac se siou hauz dipc yietv ndoqc zengc maengc, zengc maengc seng guoqv yiem gen weic sic daav daav weic sic weic leiz, daav daav weic leiz seng guoqv daaih yietv seng guoqv daaih nyeic seng guoqv daaih faam ceix caav hoic fong sien duqv hoic duqv sien fong zaux siangx tien bienh zengc maengc, zengc maengc yaac se seng guoqv, yaac se oix daaih naaiv m'guv yaac biuv yaac haamh biuc yienh, yaac se yietv zeiv seng guoqv yiem gen weic sic daav daav weic sic weic leiz, daav daav weic leiz seng guoqv daaih yietv seng guoqv daaih nyeic daaih faam ziqc binv ceix bouc jiex jiv sic huonx mv dangv ngaav taanh jiex cuc buv gux biauv in yic daaih orv dangv ngaav taanh ziqv hiaangx jinv naaiv yiec sic uv yic mbeix jiex liangx jaax qiv jienx sorv aav miauz uv gux baauv ngaanv cin jiex yic yaac gong mv taanh naaiv ciex mbeix dangv ngaav taanh jiex cuc wiangh biauv yic jiex wuonx in yic ziqv mbeix yaac se caih aav maaz yic bouc yaac se lorz sic faanx loz sic faanx saanv sic luc faanx mbeix yaac se fongc yienx yuonh naaiv cuonx naaiv fuc aav i dangv aav nyic gong aav caux zaux sux siv zaeqv sorc forngh aav taav siangx gaax se taanh naaiv in naaiv hinc siangx zaux siou hauz diex yic ziqv jinv ciqv ngaanv naanh daaih liz gorx liz jingh daaih orv sien guangc sen yangh ngaanv fuqv weic cunx huonx fuqv lengh dongh laangh gaanv sieqv guanh yic yaac se mbeix mbaanv aav mbongv cunx hinc youz sieqv miauh waac yangh ndiev bung maah. Mbuo yangh ndiev bung buov aac. Nor bun zeiv nyei, mbuo kaeqv nyungc daaix zeiv aac. Mbaeqc liz zoux jiv ziqv fongc zin aav, touc aav saau aav haaux sienx aav suqv. Ndau loz ziqc nyiemc baaih ceng loz ong taaix zuqc gaax sienx yiemc njaangh siv mbuo yaac guv nyei ceng. Tim laangh yaac se tim liuz tim dingh yaac se zanv haaux yangh jaax tim se saaix nzeiv naamh nzih ziqc nyienz buonc saauv nienh naaic gauh guoqv yaac se mbeix gaengh hmz linc zong taaix fuix yaac se njiec nyienh baav sic horh ndiouh guiex corc kongv paax yaac se ninh se jangx fiem oix doh faanv nzaeng zinh daaih jaax fuc ei sic ziex. Naaic zorqv njiec nyienh haengh mingh zorqv zueiz zoix lorz sien guangc senv buonv fangx diqc mienh naaic gauh guoqv yaac se gaengh hmz linc zong taaix fuix. Dongh gueix yaac se ih lorz zinh ih liuz yienh duqv fongc nzengc weic ndaauh nzuonx mianv. Yaac se ziouc lorz naamh nziv ganh daaih leiz sic ziex guaav ziex gaax muonh ndaauv siangx juangc zoix aengx zuangx haac jiex nzueic gorn saauv cuqv ciouc jiex nyiepv ndaauv daaih maaiz. Dongh jiex fongc dangh daaih song saam guv nzuonx saaux saah guei corngx longh liz naaic nienc guv ziangx daaih kouv jomc ganh naanc. Yaac se gorx siouc muc ciqv caaix gueix orn ciqv saauv gueix taux gorx naamh nziv ziqc nyanc. Aengx cuotv gorx cuonx ndaauv se gorx weic zuqc gorx jingv fuc horv se zaeqv suiv himv siangx cuqv laav saax mbaanc aengx cong kueih gaamv cuotv gorx buonv fangx diqc mienh. Yaac se gorx naamh nziv dorh daaih ninh zongx taaix fuix naamh nziv ziqc nyanc. buonc gaax muoz gorngv ndaauv siangx daav jiex mv nyienx dengv jiex mv siaux hiaang gorngv fuv nzingx. Loz ongx taaix zuqc gaax sienx weic gaanv naanc yungz hiuv daaux saeng baaix ziangx taaih zaanv oc. Faam ninh naaiv feix fuv taaih zaanv ngaanc nzienx. Yuonx muonc ih liuz, yuonx muonc ih liuz yietc duqv fongc nzengc weic ndaauv nzuonx mienv siou qiemx oc. Yaac se gorngv siou muc mengh nzingx, yaac se gorngv daaih bengh baav hiv, yaac se gauh guonv ih liuz yietc duqv fongc nzengc weic ndaauv nzuonx mienv. Yaac se mbe doqc se gorngv zuqc dongh gueix fongc dangv daaih sox saamv duqv nzuonx saaux, saaux gueix corngx longx sic ziev. Yaac se gaax muonc ndaauv siangx, yaac se mbe caux laangh caux gaax gorngv fongc guonv guaav zeqc. Yuonx muonc ih liuz yietc duqv fongc nzengc weic ndaauv nzuonx mienv. Yuonx muonc yaac se ih liuz yietc duqv yaac se fongc nzengc weic ndaauv nzuonx mienv. Mbe weic ndaauv yaac se nzuonx siangx. Daav hoic tongc sic mbiaangx leiz nzueic nienv mbaav hiv nzueic nyunh mbaaix weic siangx mbaaix sienx daaih muv nyatv. Hnaav mbaaix sienx daaih muv sic daanc sic mbaaix duqv sienx duqv gaengh yienc ninh zongh taaix fuix. Dongh gueix ih loix ziepc ih ndaauv feix yuonh zaauv maah, geuh baav faaux hinv faaux dingh faaux tangh dorh daaih guv se corc nzaah yienx sienx haengh doz yaac se gorngv buc qauv buonv faang deix mienh cunx nyiemc leih se faaux weic zorc yaac se leih faaux zoih weic zorc zengc nqauv sic nzienc yiem guoqv waav guoqv nzaah yietv zaanv. Guoqv zaauv yietc sorngx guiev i liuz loix yaac se hlaax horngc kueih mborn buonv faang deix mienh. Yuonx muonc ih liuz cunx nyiemc yaac se bienh faaux tongx leih sic ziev gaax wuov ndaauv siangx. Caux duqv fongc nzengc tuix haa mbic mbaanx doz se doix yienh sienx lauh lorh hiaangx ndaanx doix ndaauv yiem zaux doix mueiz lauh bueix. Caux sic ziemc yiem guoqv waav guoqv nzaah yietv zaanv guoqv zaauv yietc sorngx guiev in yietc ndongc yuonx muonc ih liuz yaac se ziouc loix gauh mienh cunx nyiemc leih zuoqv se faaux jiem leih sic ziev gaax muonc ndaauv siangx. Sorc cengx yaac se zuoqv faaux jiem weic zorqv yaac se gorngv zeiz yungz sic i lengh liuz sienx yiem guoqv waav siangx siouv qiemx yaac se sorc cengx zengc mengh sic. Ndongc nyienv leih se faaux hinv leih faaux dingh faaux tangh dorh daaih gux huaax meiv zaaux. Feix yuonc zaaux maaz nzienh hiv haengh doz yaac se kueih liemv buonv faang dih mienh cunx nyiemc zuoqv leih se faaux zouh lorh sic ziev. Ninh gaeng yongc guaav zoih loc buonc. Faaux jiex daaih bouh naaiv yietc laanh norm mienv. Faaux jiex mienh jiex ninh oc, mbuo faatv ninh sic dunh duqv zaaic mor. Taux wuov nitv wuov ninh sic dunh duqv zaaic oc, zorqv yie. Mbuo zuov dauh baaix i baaix maiv ndaangc. Mbuo oix baaix zorqv deix. Mv zuqc mienh jangx i nor. Haih zoux hnangv laaic se buatc ngaih deix mingh haih. Maaih deix mv haih.